Ikai khangdaba mai thaba haibagi mingthol phangba yaraba misakni. Ai nangbu hainadaba phaurai. Ai nangbu yengningde. Adubo hodong lamboibagi saklon lau yumdu tamna khong thangduna lakpa nupadu yenglaga lechil thuna cheirai. Oh mai thaba namaiduda aigi khopak mami se taraba phawba pendadana athaba namaidu thangaga laibanine. Ngantoina thoibi kaino nangna haido amta tumin leyo. Nganba mathakta kakhallaklaga ahangba tul ama leibudo lawraga fammi aduga lechilda haifet yenglamlaga nganthoidu oina lesilai. Je maga wari sanaradi oiroi je doina hairamage. Ngantoina kaiwano haise thabakinida lechil se yumda somtumina leidu sarok thabak ama sumpijage tauba salary budi thada ising phudagi horani. Nganthoi yam ngakna kai thabak no sarmacha ngan manok laga chedi khangamani jewelry shop tu nate ekhoigi dukan kya malai haba aduda nata ekhoigi yamna chawbala mamada hinjang na pigi farm tawbuduso adu singdo lechil na khara pana kadaba asina loreda magi mathau aduga mana yamna haiba thabak amadi yauri atopa company gi misinga mariyatnaba. Nganthoi lechil da hafet yenglei lechil machinga do paithok laga ma tawroi haibagi matawgum famduna lei. Nganthoi nganbado onsilaklaga sarmacha ai hejarak lage sigi mari jause amta ngangnakhige aduga soidana hairage. Nganba dum famlaga lei nganthoi su tapna hogatlaga ai amta changuge ko hairaga hogatlaga changkhre. Nganba tapna macha sana lechil yam hautani yenglaga namaido adum thangaga lakpa ngamine nangse. Nganba yam mandana sorry macha ai laleba lechil bairaga lale hairaga hekta yabra nangi pap chelabana khutuna engonda sokhredo. Pap chenba kaina pap ti chendabanida adugane ai pap chenba yaba thabak amta tawjade ko khange nasaktuga engonda fawba adumaina tawba ngammaga tanja charadi mi singse loina manghalamni. Chinleita chani angang machana adugumbado ngangno habani. Yamna lemna achumba sakhibaduda lechil tumina lei nganba mukaso ngakpiroidro macha yare ngakpire niyum chatlo cho. Nganba tapna hogalaga chatlage ba ado ai nang pamde ko nagsibani grammar ama soikibaini nangi grammar da thoina sohenbani haba khangi mamba pura mamme nang chatlo cho. Nganba nukminuk me chatna hairame grammar takpiba lao ado thabak tiyaro ko bye. Nganba chakhibaga memcha thoklai hai thabak to yadaba yaroi nachega napagana ne imung se pubada warabani makhoini gi toloptuna nangi tolopto yaude ko. Lechil marai tawrai ai talle ai sungtaw tawre khangaba yam tawningaga nang tawru joso hai thorabi pesa du khitlo lisingum phuni ne. Lechil kai wakhal deino ho yare karam kan deino do ai kon hangjarage hairaga mapalom da thoke memcha machinda so lawe tayo na bi hairi sinima se. Loya sa somda lushilaga lechil hoida chatna bathoglei loyana ma ai asoi phawdang chalukhige hairam laga thoraklei magi gari do thodok-tuna lechil hoitamna sumlakle. Lechil khoigi thongalda gari do khamlaga sumlei. Lechil lakpu ubada loya kumtharaklaga thoibe lechil yenglei loya oirambada harau adum na loya kai leirage. Loya makok to holaga ngarangido ai lankreba adum friend unity nasi ai kim khande ko da loya tapna si haige tawni ai amuk chatlage dudi. Lechil so adum mukhum lai hoinda loya chatkhibaga lechil kaino tawrisiba da hiyai sena miga ngamdre hayeng moina khangladi khamai tawne. Matam so hojin khre numit chap yungba matamni nupi ama maning ona leplaga phone da wari kana sanari pabong ai kamai tawni ai ge sing manuk sibabu kathok pataribra. Mani su tapna tari macha karigumba nangna dubu kathok trabadi nangi laman karamna mapung phagani imagi damak tawba ngamloidab amata leite ai kathoklasu kathoklani. Somda sakhi lalong tapna haurak labani
Tonawga maga ngahak TV yengli. Tonawda onsilaga tapna hanglae. Tonaw, nang chahi kaya sureba? Tonaw tapna ikairap sa taw. Kunmari muk sure. Saki khasik manakta changsilaglaga. Oo. Somda laichil nganbada tana call tawrae. Mamba, tabak to ayare. Ado karam kandi yahuduino. Nang nabu yaradi hayang dehek tahurasi. Laichil tapna sole. Kay dress po setuino. Ngan matara duna. Ay horelaki sa pagjalusi. Tabak to buda sit na ba pero layrusi. Yari mamba, ay layrise adum sa jage. Mani dini tabak ki dress ka duga. Ay lakani, 3 PM, ready lera mo. Laichil na wagam ta ngangban ng drungay fondo kakre. Mamba harisini. Laichil pungkay tumtakre. Pungdo ohum hinjilaklabani. Haifet mikap tholakpada pung ahum gamina ni fumanga chato na lerami. Hoy ma, sidi mamba ngayramani. Dress na mihigda lagthoklaga praprap sasilaga mapanda thoglai. Ma khangprek he khangi. Ngan ba mangonda famlaga lerambado. Laichil masamdo punsin. Ngasayndagi sida phamira kol kawrappa yabada. Nang nungaina tumbaduda hadokningdraba nanayna khangaba. Laichil mamit lauthoraklaga. Nang ay hikada changaira haisa. Ngan ba mong hadana. Nakhokpana microphone da nakhokpaga chap manaraga. Lao chalasi. Thengadi nangaingonda mukchen batani. Sandal marang kai ko. Ani du laklaga Laichil ga nganbana fanek fi sari khara magi damakta leire. Maningdagi Thoibe nganbasu yauna Laichil pulap yengthorae. Loya leptuna nukmi Laichil da yengduna leirame. Laichil na Daloya nganba mamito khara sukchinki. Loya ngasayde misakto udabani hojikta urakle. Nganba ubada maso khara sauninglae. Loya Laichil do onsilaga. Kay leino, ay lebigilao. Nganba tapna. Mi yaurise udaba malida. Macha, atopa de leiri salao. Asida pasaba kaya yaudeba. Loya Laichil do onsilaga. Kainom saki sira. Nangi bodyguard to swiderama lefalamudana. Nganba mong hada. Migi nungsi warida yatpa changlakliba misa. Karamba mino. Masibo wakhalina na basalo. Loya suhande. Napina di pambidraba nina masana kuina jay khanba miso aduki matik lahiraba nina. Laichil anito da yinglaga adumlay. Nganba poketa makut animag humlaga. Mayam bagi nupibo mundi khaliba manaw dubo afaba manawro. Matay na manaw nupida mityang karanjan basidi afabra. Kande thoibi. Dhaloyaga chalaslo. Asigumba saikogilina layba misiga panmada pakchade. Hairaga Laichil ga manakda changsilai. Nganba mong hada Laichil ga mamangda fatlip silaklaga. Mina purapo nupise nang kiyam pamgi ha. Handakti koy thoktabi direct hairai Loyaso. Nang napuraso ay ga khangna jaba. Adudi ay goyna chatpham thoktra hantose. Nganba khra sawgalay. Nathak thongba mada aduk yamna bebar yaudaba. Iharoy ni. Lamsotbigi machani dana masa sotpa taba. Loya frang sawgalay nganbagi kolardo tapay. Lamsotbigay di kay no ha. Sida family gi wire pagi kay mathaw tage. Nganba makut ani do pocketagi lawthoklaga laktana kanthore. Nasagi na wongdo na panbani sawba yadi inaw ibungo. Ay namagi makutse paisaba tarine. Hairaga nganba na Laichil gi makuto samlaknaba tawbada kana amagi makut na hana fat samke aduga khara chingthokhe. Tingthoklamba nganbagi makut tapna tingsinkhraga makokto oy nanali. Aduga minok ang manoglai yamna hawtaba minok. Hiyay Laichil gi makut tapay duna leplaga layrami. Tapna hairi. Kudang sige asengba mapu ayhak na payjari. Warogi bayadi tawsa. Nuigidi kya chana de somsom ga chana ba amathibiro. Kadumdagi lakibano khanghawdrabani. Masu Laichil na thabak chani haibaduda dress amakak yengbagi lakpani. Nganbagi sawraaga mathong maram khangdaba psycho gi type de hege tawbado tawrai. Mayado chiklaga. Asengba khudangdugi mapu kanano khangbra. Nangna pairibu khudangdo kanana painabano khangbra. Aduga nasana nasa kanano haibadi nang khangnabra.
Hiyaina Kangjay Ai Lechil Kudangsagi Matik Jarabamini Loyadi Tuminale Nganba Makuto Hakachaba Hotlaga Betsu ay Heroes ay Oyo Habagi Mawangdo to Hanse Oyo Haragana Amakaboyge Hujikide Bedo Batari dana Sorry, I could charage. Me and a prop on the people, Puraga Chalagate Nakut hang a galap on the draw, Nakut hang a gachatko. I did Magalapani. Mabu mayumda, I nitilamgane. Loya, young bangam latre, Mamma Maido, they took like a lake. Dukandogi miso tingak yingduna lay. Here little boaching lagapuna but or rapada, Ganba, little Makunamado tafare. Ain Haisakanadano. Ain a matilamani haidana. Little to minale, here concra wankalay. Ay magi nupani. Mabo ay natinba ay gihagni. Nanginati. Purakpadi ay nanine. Tinbaso ay noini. Lechul gahiyayga samnariba makutugi marakta. Manata pasilaglaga thadali. Aduga mano ina chingduna pui. Hiyay handakti kang saw galai. Ngan babu maningdagi kongpak na kautharai. Ngan ba kazik sentoi. Tabna nuaga amotpado fatfat kantoi. Aduga maningda fat unthorakpaga. Loyana kinatinchilai. Ngan banuk minukmi adum tawduna makut ani changduna masamduna li magi sawbagi ngamkhay heli hairibani mana noklaklaba haibase Loya karingumba ama ningsinglai bungo nayambasiga yam sanarunu puklakpada mimanadana puklakpagi hongnabi makoksu chakpani napana khara lamhele na phurubagi nokmi changsilaklaga napada chitik na thinkibado hojik sutari kendrada adugi mami Ngan Loyada hafit yinglaga hiyaina lechil bo chingge tawrambado hek urure Loyada ki mamai lethorak laga makhongdo gamgam thangduna changsilai lechil ngan babo yamunna yengi hiyagi mangda nokmi lepsilak laga ngaiko hiyai ngan babo amuk thile ngan ba mawaga lobide Loya so mayam babo munna yengduna lei kadai dagino taramba yopi amata pairaga hiyagi pambom da lengkhiba lechilna Nganba, nang nakok to chakpra. Lechil nganbagi naktamna changsilai, adubu Loyana kazik paraga makok hairi, lechil su kaidorabano khan. Leplagalay, mayam do changsilaklaga nganba bukhami. Namdana nganba na magi gari da tong hankre, lechil su tamna kakalai. Hiyay ga Loyaga pendan hankre, lechil mamito tagub, nganba na kari harak to ino khanbada masado pakat badaloire, nganba tapna. Dahingan talaw balakani. Lechil sura choba matam no hunto aduga tapna haire. Gari thawro. Ngan basu gari do start tawraga thawba hokre. Asum thawrak pana lechil ga mayum su yore. Ngan bana lerak papot kado gari da yawre haba kawba makai satkum thaki ngan bana kore. Acha. Nangi posing se kanada binabano sida thanamisina. Lechil tande mande changsilaga lawe. Ngan basu adum chatkre lechil yam thuna imungda chansilaklaga pochaido famungda laktana langsilaga hiyai hoida kana chelai sendal su tonglakte chelaklibado sumang thongal su plaster to bana tabana makhongda nungna fawba thilabane manungda chansilaklaga ima da hiyai de mimina kaidawre bema da hiyai lakraba halakra daina maninglomda yengusudana Lechil maninglomda yamna kana chelai ma pakhatkibani hiyai da sokhibado hiyai pukri mapanda tumina famduna leiribado oi lechil sansilaga wakhalna mata kanthada hiyai bu maningdagi konsile na hiyai nang kai da soke hiyai ngasai gi yotpina thinkhiba mafamduda lechil na konsilakpaga naraduna stoibe adwaido yam nai lechil handok laga yengi Sidi huloi changani kamai tawne Koyeng lakpada pangkhokla horibado ure lechil hogatlaga pangkhokla ama heklaga magi makhoktuna thomlae tabna so haire karigumba hukadoraba masigi pangkhoklagi mahisina hubu chupthokpa ngammi haine sinataba nakong napthisa thomasu yai hai hiya lechil bo nuksini yenge hairakpa wahida kukil chiklagum nuksi haibado magi mafumda thoklare lechil lepte makhatarae madugi nupado makok chakpani aina ngasi sawraktana mamayum chatlagane thangsina thillaga hatni ko
Yahida Toibe, Nangbungang Bodo, Yaktile Puane, Adunani, the Yankangido. Lechil ira thangni yenglaga. Aigi se, Yankang Bako de Kangaba. Yari, Pung Tengli, Namita Sile, Echalage ko. Hairaga Lechil Hogalaga Togle, Hiai so nok me, Tapna Hogalaga, Maso Lechil Gamaninda in a raglaga Togle, Lechil Mogi Mayum Tana Lakli, Chakum Duda Machin Manapula family, Mamana Chap Tongli, Wasum Kanarambani, Lechilna. Ima, Aina hatred de Kotapukta, Mayamanga Chupnani, I decang de ko. Memchana Tabak Amata Ubada, Taujingai, Haite, Hiro have Wasibukaino, Tabakto, Taurabamatung, Hiraktori Base. Hayang Moige Imlembam Organic Company ga, Amasu Laydina. Healthy Crop Production Company ga, Anido Yana de Habani, Marigi at Naradi, Ide Sanlo Habanina. Nantoino in Mahusile. Laikta, Ayunata Modiade. Aigi like tam from the organic, inorganic, Maram the Yamna Pasana Takpa, like a Mayabani, Adu Paucho. Aini Yamna, Arta Kangbanina. Phone lady do, what you were to Nobaneti, Sigumbaki Matanga, YouTube the Fangliba Mayamdo, Yengo. Tanuna Chituna Hitraso, I tak pigi. Lechil Fine Yeng Laga. Nang Mangari na Harisa, Hinutarang, Namaidu Tazilapa. Tanu by Tokraga. Huh, a papa mata haibada yadrabani. Machigi kata gilarik to Tiraga, Lechil famung the Tamlamle, Chagi sing took Labamatung, Lechil famung the Dakana party, Arta Kangbakang the Braga Kangde, Tanuna. Tapna Pauche, I tumbayadre, Lechil musitabadically, Tapu Haraga Kankalae. Organic farming is useful for both Nganthoi Magi famung the Gilaure. Karino Toibe, Crit Jurakano, Hosik saying Nico. Lechilna Nangsu Nawaga, Orisana Leo, that Hanel Natra, Loikang Labazani. Nantoi Machintere, Lechil Tapna Mupakre, Pazana Pai, Pungdarama Toitarakpada, Lyric na Monkangna Duna Tumlaga Lakre. Matangi Yukni, Tanu Machiba Hodore. Chiton, I hobalage, Lyric do, Loisagai Batare. Lechil su tapna hogale, Nasidi Yam Nagyan Tabi Amoon Cre, Mahag Hogalaga, Masagado Sengdok Laga, Hairibra, Hajibra, Lyric do Amupakdok Laga, Papa Hokre, Ngan Bokol Tori, Lechil su at the Mopai Kale. Hello? Ilage, Yarbo. Lao. Hermo today, Ilago. Hiraga Fondo Tam Cre, Lechil Carisesige Theory, Nantoina. Sari do set Luyadro. Karigi Sarino, I sarigam the setting the go. Andudi nang setning ba mihikta setlaga chatlo kuyod ot kano loy chari mungse Lechil mawalo bide kuyod otle machinda sosoli ngarang lebiri ni na phanik fi sari ngapta aibu sari set patari brana nganthoi hogalaga thokre Lechil tapna baby pinkta sari ama phajana setle aduga masagi mamibo mingselda yengje wa sidi na ape ha sidi midam ga malani haba magi company ge as Speak amuba maga upade sala mahitani he. Machi susang lee. Ngantoina. Kanano? Is ay sikhandrabani na. Ngasidi pazarabani na. Haraga masamdo samchit na sasadhali. Ngantoina. Is bindilon biro. Chawrap na loche. Ngantoina Lechil ba phazana bindilon bire. Masamdo so sangbana bindilon laglafawba adum sangi. Mamangda thadaraga Lechil ingna thoglai. Ngan baso lakle Lechil bu ubada khangprek he khangke. Asuk ningthiram ni haibadi ma mamangda fawba mangludabani. Lechil tapna. Thaurodana mamba. Ngan ba gyan khangak laktuna nokmi thauba horai. Tapna saire. Yam phazayeng sidi. Lechil nokning danoga. Thongna romda onthoktuna laikre. Ngan baso lepte makhatare. Kaiginoba nang nami kya gi thamoy sumlese. Nang masi chelura. Lechil kol khara kalab haire. Thabak se to khra haira haujingaida. To khra haira de to khidoiba. To kanu hairaga na nachindo tumina leitaba chingi mahasoi. Ngan banok laga masu tumina leichakre. Asum thorakpana yum kaya uba phanglaktre. Chawna tharibado urai Lechil. Welcome to the Yumlembam Organic Farming.
Thariba mafamdudagi hek lansinkibaga sangna sandokhiba lampak kaya labuk kayada mana masingtana pikpik thanna horiba marakta potsingdo senanaba thamba migi leinaba hatmacha kaya so sari marakta uwa kaya adubo aduki matik fazana magun haplibadi achauba mafamdugi mayai chapchana masa maring longduna fazana horiba gulmohor mana taba macha kaya so hori adubo masigi achauba gulmohor sina ihan heli fazaba sunflower kaya kobi lei atay mayam ama akoibada hay pambi kaya nasu koina hori hainaw haikha champra atay makhal sunaba loinamak hawi ngagi farm oidoribani leiriba pukri mari mangado mapanda sanare dalia takhilei isingdudana thambal tharo lafu pambi kaya onthokna phajakraba mafamni lechul makokto lithoaga sor sangna holi masada haifam to phum khangdaba nungaiba mafauri sumthausilakpana ure mathon anige piktakna sariba angauba yum ado lechil maya pungka kare gari do thausilaklaga khami he khambaga lechil gari dage paithaki yum madugi akoibadasu leising kaya thari lechil machinda soli wah yam phase maphamse ngan batapna changsilaklaga haire maphamsina akhoi loina maki thawaini thawaidagi su hena pamujana thamsaba maphamni Lechil yam thuna makhudo masawo tawduna hanglei koibaga laktra mafam sida la mayam mama akoina mafam sida direct changhande do ada sambana khaduna leiriba mafam se sikhak changhanbani mafam se so kemta leibudi natte mafam se gi phasaba pulap se unaba khrawang batawara masari basida kakhalaga yengnabani chalu sela o ngaiko ai misingda karigumamda sinaram khige Hairam naga ngan bachangkre lechil de asum koini yenglei koina sum yenglakpada urei karigumba potsak ama mamaido fina khumduna leiribu nupido lechil munna sum yengsele ngakna nupido so mabo sum yenglei nupiduna lechil dana bahare nang laklabra